tumeze neza cyane rwose aho umuntu wese asanzwe aherereye, aho twari turi mu gisagara cya Bujumbura neza na neza muri mw'ibarabara ryerekeza muri centre ville riza riva kuri Annonciature. Mwabonye yuko ibintu bimeze neza cyane rwose, imodoka ziriko ziragenda, abantu ni benshi, vibe ni vibe, vibration ni nyinshi cyane rwose, amasirikiration ni menshi cyane rwose mu gisagara cya Bujumbura. Yes, ariko kandi tuje kuvuga ku kijanye na filime yitwa My Ex. Filime ishobora kuba igaragaramwo abakinyi ba filime bagiye batandukanye, harimo nk'uwitwa Mr Khan, harimo uwitwa Mutoni Ornella, harimo uwitwa Christophe, harimo kandi n'abandi benshi bagiye batandukanye bashoboye kuba bagaragara muri ino filime. N'urubuga rwitwa Donali Nomba Burundi, komeza ukande subscribe kugira ngo bikomeze kubana nyogena neza cyane rwose. Tuzogenda tubaha amakuru agiye atandukanye ariko aravuga muri entertainment y'u Burundi. Bandi bakinyi bose bashoboye kuba bagaragara muri ino filime n'abakinyi bamaze kuba bamira ico no kwitwa akabuye k'abagabo, kubera ko n'abakinyi babizi neza cyane rwose. N'abakinyi bazi guperforminga mu vy'imva mutima, n'abakinyi bamaze kuba bagaragaza ubutware n'ubutore mu vyo bakora, n'abakinyi navuga yuko bazi ivyo barimwo, bamaze kubafata uno mwuga wa filime nk'akazi. Tumaze kubona Mr Khan agaragara muri filime nyinshi cyane rwose, yatanguye kubona agaragara cyane rwose muri vy'imva mutima muri filime za King Sabas inkuru nziza kuva muri GN Films. Tumaze kubona witwa Christophe canke Chris Is agaragara mu filime menshi agiye atandukanye. Twaramubonye muri filime Imva ya Mwihoro, turamubonye muri filime Agatsirikwa Nigahere ari nawe yayanditse, turamubonye mu zindi filime nyinshi zigiye zitandukanye yagiye agaragaramo no mukinyi wa filime Chris. Tumaze kubona kandi witwa Mutoni Ornella, uyu nawe nyene yashoboye kubagira performance mu filime menshi agiye atandukanye. Amavu yaho afise nawe izo yanditse, afise urubuga rwa YouTube, afise izo yanditse nyinshi cyane rwose zimaze gukora ibikora inka. Rero uyu wese nibaza yuko twamwandika mu gitabo cyamaze kuba bakora amateka akomeye cyane rwose. Afise filime yise Save the Day, ino filime irakomeye cyane rwose kandi irakunzwe mu gihugu cy'u Burundi. Ni filime rero yakunzwe, nibaza yuko uyu Mutoni Ornella amaze kuba akora amateka cyane rwose. Ni benshi cyane rwose, ni byinshi cyane rwose amateka amaze gukora, nishwe bivuga ngo tubimare ko. Kandi cyo no kubwira nuko episode y'umunani igiye kuba iza, kandi izo ifise message idasanzwe. Maze kuba mubona message zakataraboneka zigenda zihariye ku rubuga rwa YouTube rwa Gihuse Entertainment kuri no filime yitwa My Ex. Ariko kandi hagiye kuba kugeza bahetanguye kuri episode ya mbere no bageze kuri episode y'indwi, benshi bandanyigishije episode y'umunani bizaba bimeze gute, ni episode zo kwa kigwa gute no gataka ko Burundi. Bizo sinabwira ati wait and get ready, ibintu bikomeze kubandanya bigenda neza cyane rwose, kandi Imana ikomeze kubandanya bamugisha. Ukaba utarugurura 1xbet, ugura 1xbet yawe ukoresheje code promo numba uvyandika amajambo makuru mu ndome nkuru, hanyuma wiyonke 200% de bonus kuri depo yawe ya mbere. Ibintu bikomeze kubandanya bigenda neza cyane rwose. Twandikire kuri 61 68 64 69 tugufashe kugurura konti yawe ya 1xbet. Merci.